Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan selamat berjumpa kembali bersama kami Power Channel. Wes, mantap. Alhamdulillah ya rekan sahabat semua, di kesempatan siang hari ini kita bisa power kembali ke kawasan Loji ini ya, yang di jalur Ralaron. Ini ada 5 unit armada bis lagi menghebohkan warga dengan telelenya. Wes. Satu unit SCM Trans berangkat dengan perlahan full telolet ya. Selamat jalan. Asik. Satu lagi. Asik. Nah ini disusul lagi. Berapa unit lagi ya? Asik. Tuh rame nih. SCM Trans ini Prestor 3 ya, Prestor 3. Satu lagi ini ya, SCM Trans. Masih terhalang di pintu keluar, dikepung oleh Mania Elit Kota Bogor. Mantap. Rame ya rekan sahabat semua, di siang hari ini melepas keberangkatan armada bis 5 unit ya, Jet Bus 3 rombongan SMP IT Bina Bangsa Sejahtera. Tuh masih sangkut ya, masih nyangkut di pintu keluar. Sini itu rame itu depan. Tuh rame ini ya, wes. Dari belakang aja, dari belakang. Mundur. Mundur. Kelindes. Iya, nanti kelindes mobil udah di bawah. Halo, rame itu. Tuh, rame tuh.
Oh, rame. Dari jauh aja, dari jauh. Tuh. Parah anak-anaknya. Powernya. Oh, ampun. Tuh, lihat tuh, mundur lagi tuh. Belum bisa lewat tuh. Ayo kita dari sini. Tuh. Udah keluar dari sini, Wak. Nah, ini dia. Tuh, wes, mantap. Oke, selamat jalan. Satu lagi, Farhan itu. Tuh, satu lagi. SCM Trans. SCM Transport Serasi Jawa Jaya Mandiri. Mantap. Oke, siap. Kita tunggu satu lagi. Nah, itu dia, kita tunggu dulu. Kanan habis, cenah. Selamat jalan buat armada bis SCM Transport Serasi Jaya Mandiri. Ayo kembali kita ke pangkalan. Oke ya rekan sahabat semua, terima kasih di siang hari ini saat melepas rombongan dari orang SMP IT ya. Terima kasih buat rekan sahabat semua yang telah mengikuti perjalanan kita di siang hari ini. Mana tahu ada sifat kata kami yang kurang berkenan di hati rekan sahabat semua, kami mohon minta maaf. Mohon maklum karena kami manusia biasa yang tak pernah luput dari kesalahan. Dan dimana alhamdulillah cuaca siang hari ini sangat luar biasa, panasnya full. Ini dia para rombongan yang melepas keluarganya ya, yang berangkat dari Kota Bogor. Dan dimana parkiran mulai sepi dan orang-orang tua para murid juga mulai pada pulang. Kita juga segera menuju mengarah pulang. Nah, kita jauh parkirnya di ujung sana ya, rekan sahabat semua. Sementara rombongan bis sudah jauh. Nah, kita masih di sana rekan sahabat semua. Tuh ada bocil-bocil tuh. Masih ada lagi ya tuh mana-mana di Kota Bogor baru beres melepas keberangkatan rombongan tadi. Kita juga berinjak pulang. Terima kasih. Wassalamualaikum kalam ini kita sudahi dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bogor tetap kasohor. Horas dari Kota Bogor.